Regina Daniels' mom, Rita Chukwuji Daniels, got honored with Rotary Paul Harris Fellow for charity. Zubby Michael bought 600 million house in Lekki, 600 million mansion in Lekki. Flavour finally got married to one of his baby mama, the first baby mama, Sandra. Ned arrested Regina ex-boyfriend. Hello, my country people. Thank you very much for coming around again. If today is your first time, please consider subscribing. Subscribing is absolutely free. Thank you, my country people. Thank you, my returning subscribers. God bless you. Today video na ogbonge gist. Today matter be as e get, but we go just talk am like that. Make we start with our Zubby. Zubby Michael, Nollywood actors, popular known as the gun carrier in Nollywood movies. He recently bought a house worth 600 million in Lekki mansion. This is the picture of the house. Congratulations to our Zubby. We hope everything will go well with him and also more of our celebrities. We wish them well. And for our EFCC, we just pray say dem no come start to dey locate all these young guys, make dem do well now. Because for Nigeria, if you dey progress, automatically you are a Yahoo or you dey sell that thing, make dem now understand those raps. Because dem know very well say the minimum wage for that country is 30,000. So how una come take dey buy this kind big, big house? Definitely EFCC go question una. We know e see wetin happen to Cubana Chief Priest recently. Just because the guy dey do well, e get hotels, e get so many businesses, and e dey waka with all these big, big top celebrities, including some of our Yahoo guys anyway. Because of that, dem go arrest the guy, say dem dey ask am some questions upon questions. You know say Naija, when you don become rich, automatically dem go start to dey question your rich. But when you dey poor, nobody dey there to question your poverty. If you don get money, everybody want to question your richness. So na like that e be. We no go too blame the EFCC because the minimum wage for there, dem don position everybody the way you cannot feed except you go extreme to do things wey go give you money, wey no make sense. 30,000 cannot pay your rent, cannot feed you, talk less of build house. And we know how much dem dey pay them for all this Nollywood. Some of them, big celebrities, dem dey pay them from 1 million. But you know say some of our celebrities, the way dem dey live life, maybe say na to chop money, chop money, dem dey after. How dem wan take gather that money, come take build house. But kudos to Zubby Michael. E don really try. E don show example, don set example for the Nigeria Nollywood dem, make dem dey copy. E don join the big men, the ogbonge people, make dem go dey worth millions of naira, dollars for their net worth. Congratulations to him once again. Our brother, wetin dem dey call am? Flavour. Flavour don secretly go marry one of him baby mama, the first baby mama, Sandra. Flavour don secretly go pay everything for her head. Now e don become Flavour wife. Flavour get two baby mamas. So na the first one wey born two pikin for am. This cute one wey una dey see so. Flavour don finally go pay everything. Na him be the latest one now for social media. At least make e follow wetin him celebrity people also dey do, just the way Two-Face Idibia did. After how many baby mamas, e finally sit down with one. So we just pray say all our baby papas dem, make dem finally sit down with one of their baby mamas. Make dem no come go find another fresh one again. And all the girls there, make dem dey use una take dey do baby mamas. Congratulations to una too, because na award una dey come. Yes. She recently got honored with Rotary Paul Harris Fellow for Charity. Congratulations to our big mommy. Congratulations to her. E no really easy. Congratulations. E no easy because no be everybody go get the mind of gold to dey do giveaways. She started it on her own by herself. Only her na waka come, just dey do giveaways before God come send people make come give her honor now. Before you know now, she go become billionaire now. People and EFCC go go dey question her source of income. When she started, they no go question how she take dey do the giveaways, dey touch lives. But when you don become wow, if enemy, inside enemy no come for you, outside enemies go come. If outside enemies no come, EFCC must come. Definitely, you no fit just progress for that country in peace. People must come after you. Kidnappers dey there, dem plenty, they no dey count them. If some people come get money for that country now, come begin dey run for their friends, their people make dem know before. Ah, e too dey show. But if dem carry body near una, na una go put them for 6 feet on the ground. Make una take am easy, all these Naija people. Anyway, the ogbonge gist make be say I no even come do the introduction from the start. Make I tell una, this our brother, make they dey call am Regina ex-boyfriend, Somadina. He recently sang two music like that. I know say many people go don watch am. I get the video from my new YouTube channel. That video, the guy dey indirectly, in fact, this one no be indirectly, directly dey sing, dey direct the song to Ned Nwoko. Say wetin? Say Ned, he just dey, one old man just come carry him wife. That thing wey you dey do no good o. That thing, food wey you dey chop no be your food o. Oloma, you know say na me be the whole everything. You supposed to be my wife. The music no be here o. You kuku trust Nigeria people, dem twist the music upside down, carry the man picture, put beside the guy as the singer, carry Somadina picture and Regina when dem dey for on top bed, dey sleep. Na just sleep o. I no know wetin dem dey do, na sleep. Dem join am together. Dem say, "Hey, Ned, oya, where you?" Na dem begin dey post the video, dey share, and the video come go viral and virus. Na Ned come see and say, "No, this is out of the game, because no be so we talk am, no be so we arrange am. We talk say you go just keep quiet. When I talk say na virgin, you no suppose to come outside. When I talk say na virgin she be, you came outside, come begin dey talk say no, na you first disgwangwa am o. We die that matter. You come come again." Hey, abi una no know say the guy make alarm. He blow alarm when Ned say the girl na virgin. The guy blow alarm again. Na so he twist am, twist am, put am for him Instagram page. Na him first chop the cassava. He don disgwangwa am, say make Ned bone that thing. Ned keep quiet, do like say he no hear. Like, okay, make the dog, make they sleep, make dem continue to dey sleep. This one again, when Ned see this one, say, "No, no, no, this one is obvious. You dey call my woman your Oloma, say you go put am crown, you carry am go obodo oyibo. Yeah, you no suppose marry old man." This, according to as I dey talk to una now, today's date na wetin? Make una try to check this news. On the 5th of August 2020, na be today. Na so they say our brother Somadina now dey relax him head for police station. Say wetin happen? Say because he sing say this babe, indirect, no call Regina name for the music o, but we all know say na Regina matter na him dey talk about, because even when Ned say na only him don disgwangwa the place, na him meet am fresh. The guy still twisted again for him Instagram page, say the cassava, he don chop am, chop am, chop am. All these people, you know, na all this. I no know why this guy sef no go suffer, just dey for him lane. Person may pass you, don pass you. I no know why somebody go say, okay, he wan follow Obasanjo dey fight now, or he wan follow the president, may get the country, get the police, get the soldier, everything. You say you wan follow them fight. How you want to start the fight? Na so e just be. Guy, make you cool down. Cool down. No be only Regina be the actress wey dey for that Nollywood. Find another person. Na somebody wife. All these twists sef and post make two of una dey write for Instagram. Happy birthday, love, sweet, including Regina sef go. You know they even dey behave like say you don marry. Because anytime the guy dey do birthday, you no go call am personal say happy birthday. You go write am gidi gidi, put am, everybody go dey see, "Happy birthday, my ever love." Like, if you true love the guy, why you go marry your man? Because all these small small girls wey dem dey marry these days sef go, una wan dey here, dey here. You wan be slay mama, you wan be slay husband, slay wife. Settle for one place. Una go dey do now, all these men now, before you know, dem carry knife now, send una to Baba God. Dem go say, "It's wicked. Why you go do no matter what?" You no know say na person feelings now you dey torture. If anything wey you no want make dem do to you, you no need to do am to somebody. Regina, you get your own, because I dey see the way when the guy dey celebrate say him birthday, the way you dey wish am, no be ordinary wishing. My ever Bob, I will not love anyone like you. It doesn't make sense. How you want me your husband feel, my girl? If you know say that marriage, e be like captivity for you, comot for the marriage. After all, this guy is still willing to accept you, he like you. Go back to him. Make no dey cause wahala. You know say the man don get five wife before you become the number six. You know say na money carry you go there. Sit down for there. But as you dey chop the money, dey respect the man wey work the money. I no know why some people go dey wan disrespect the person wey dey give them roof over their head. You no supposed to be like that. And for this Somadina, I just sorry for you, because the where you go dey hang your hand, na your, it's either you comot your hand for that place or your hand go pass there go. Who don pass you, don pass you. All this indirect music, indirect posts wey dey post concerning Ned and him wife, my dear, e no fit you. And from the start, Ned never allow you. You dey come him house. I dey see una, you, Ned and Regina for him sitting room. I say, shoo, Ned no even know wetin e dey carry dey come inside him house, kokoro. But thank God say the man don finally discover say that your coming in house na pretend o. E don put you for where you belong, because you no dey get chance dey see Regina as you wish, as you like. You begin dey post, dey sing, dey twist go here and twist go here. People need to call you in order. If una know this guy, make una call am in order. Even Regina Daniel mama, e know the guy very well. All of them dey act movie together. I don see them dey dance, all of them together. The woman need to come into this matter as mama make she be, because she also back this marriage as they start. So make she talk to the guy one on one, make e just, you know, leave him pikin to just dey for the marriage before e go come, the social media now go come turn to where people no go fit sit down peacefully, because I just dey pity this guy. The where e dey go now, I dey pity for am. E relax him head according to for police station. Na for there dem come say wetin happen. Police come dey ask am say, why you go go sing this kind song? Like, wetin that one mean? Say whether police don torture am before e come begin dey confess. So he and the girl don already dem take oath when dem young, say dem go dey together forever. The thing dey pain am, say the girl leave am. All those things, he no know how he take dey, he no even know when he dey do am, according to. So the matter now, whether e still dey for police station o, abi dem don free am o, how the matter take be o. But na just breaking, e never go viral. From tomorrow or 1 week time, una go begin dey hear different version of this news, and we go hear from Ned by the grace of God. If Ned go come outside, come speak. If the guy too go also come outside, come speak. Anyway, all the same, make I stop am for this place. Make una try leave una comments in the comment section. Make we continue the gist and the gossip for there. Una know say me, my mouth no dey wear pampers, and my leg sef go, you know, wear shoe, so that I go quick run in case they say, "Oh yeah, una run o, Ned dey come," because Ned no joke this time around o. Anybody wey talk anything about him wife sef, he ready to arrest them. Last week, he threatened to arrest one blogger just because the blogger dey twist some posts, dey post for their blog site. Just because another celebrity again, Nollywood actress, dey somehow dey advise Regina say, the way they see your husband sef, e come be like say na spiritual person o. This one maybe say if somebody no be virgin, no go marry am. Na so Ned threaten again say he go arrest that person. The person dey advise Regina to leave house, to comot for marriage. Like Ned, how many people only you sef wan fight? You be advanced person. Sometimes no be everything wey dem dey talk for social media about you and your wife you go dey chook mouth, because you know very well say this your marriage, people take am do national anthem. Like, everybody chook mouth for the matter. So na im make you supposed to just let people talk. After all, before you wan come to marry Regina, you supposed to know say you don become the, you go come light. Everybody wey no know you go know you. Regina go make you popular. Everybody go know you. So ready to dance the dance, because na you put music say make we dey dance, and now you no wan continue the dance. Just re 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 re. My advice to you, Ned, quiet and just dey marry your wife dey go. And Regina, face your marriage and stop to dey hang around or dey do unnecessary thing with small small boys for social media. You are a married woman, so behave like one. I wish una all the best. My country people, make I stop am finally for this place. I thank una for una time. One love. Thank you for watching. Please remember to subscribe, share, like, turn on your notification bell. Thank you very much. Until I see una again. Bye.